Thaij video. Twb muaj qhov tshauv dhia na, xwb kom hais. Kuv paub tias thaij video cas mas ua cas hais tias lawv ob zag lauj, ho ob daim lawm. Pom nplais los zas lauj. Pom ci iab thiab. Mas khiav mas yus lwm tau kuv tus. Khiav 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 khiav. Pom mas. Cas pom lub tsheb loj nrad na. Kuv pom lub tsheb loj rau. Khiav kom deb deb. Cas kom thaij kom deb deb kom pom lub tsheb loj. Ob tug es. Pom mais lawm. Pom tsheb loj thiab. Txiv tsuag tsuag mas tsuag tsuag kuv tej. Hais lus mas. Thaij kom deb tsawv, thaij kom pom na, wb tag nrho kuv txiav dab laug na. Tej pom lub tsheb loj ni. Tsis pom tsheb loj. Tau li tsheb loj. Tau li. Mas ob tug. Pom nplais thiab. Tau li, ib puas thau. Ci iab nti niag. Kuv twb pom qhov tshauv dhia, pom qhov tshauv tso. Niam me muaj sab tes nti tsis pom nej. Sab tes nti tsis suab. Ci iab khiav. Tsis muaj tes li. Niam iab peb mus ntawd thiab tsis pom ne. Hais kom pom hais kom. Pom qhov na. Tab tom los tej ua pom tshwj mis tej, tshwj mis, tshwj mis. Tau tuaj ntag. Tsis pom tau tuaj, tsis pom hais nco. Tsis pom tau tuaj, mas tsis pom tau tuaj ne. Khiav mas, pom khab xwb na. Tab tuag tom sab tas pib rau hauv. Ua li no kom pom lawv lub tsev zoo nkauj. Hnub kuv loj kuv tau kho. Mas koj tsis saib tom kiag na, txiav tas li ho. Koj ze lawm. Kiag li. Rov qab tib nyiam lub hauv plawv.